Mina olen Liis Kuresoo, töötan Eestimaa Looduse Fondis metsaeksperdina. Ja mina leian, et raierahu metsas võiks küll pidada kevadsuvisel perioodil, et sellel on mitu põhjendust. Et ühelt poolt see on lihtsalt selline talupoja mõistus, mis ütleb, et sellel ajal ei tohiks majandada. See on selline looduse tärkamise aeg. Linnud hakkavad oma püsi rajama, taimestik hakkab tärkama. Ja see võiks olla siis selline aeg, kus loodusel on rahu ja ta saab ise toimetada ja omas rütmis ellu ärgata. Ja noh, tegelikult ajalooliselt alati ju metsatöid tehti talvel, suvel ja kevadel keegi sinna ei läinudki. Seda võibolla ei olnudki tarvis sellisena nii tugevalt lahti mõtestada, et miks siis seda kevadel või suvel ei tehtud, vaid seda lihtsalt ei tehtudki ja metsatöö oligi siis selline talviine töö. Ja talvel selle metsa tegemine on mitmel põhjusel palju loogilisem, et ühelt poolt me ei häiri seda metsa elusel nii tugevasti, kui me raietöid talvel teeme, et linnud ei pesitse, puud on sellises puhkeseisundis, taimestik on ka puhkab kuskil, kas siis juurtena või seemnetena kuskil mulla sees ja noh, see ongi selline hästi loogiline aeg, kuna siis metsas inimene võiks toimetada. Ja noh, teistpidi, kui mõelda metsa mulla peale, siis loomulikult on metsa mullale oluliselt parem, kui need raie tööd teha sellisel ajal, kui pinnas on jäätunud ja ei teki sinna metsatööde käigus suuri mulla kahjustusi või masinate roopaid, mida väga palju viimasel ajal metsades näeb. Et see kindlasti on olnud hästi, hästi selline selge põhjus, miks ei peaks suvel või kevadel metsa masinatega ronima. Ja noh, loomulikult pesitsevad metsas linnud. Sellistes liigirikastes vanades metsades on see linnustik väga rikas, seal võib olla palju pesi. Ja kui me sellist metsa kevadel raiuma läheme, siis noh, võib mürki võtta, et seal saab linnupoegi hukka ja pesad hävivad, sest noh, neid tõesti pesitseb seal sellel ajal palju.